Lah, gigitnya. Ya. Ya. Apaan? Iya. Saya dua kali. Tiga kali baru ini. Kenalin aja dari plat dah. Kayak kenal nih plat. Belum ya? Iya. Bang. Om. Ah.